Chate Taisun hin, Molsang vunga le phaicham a jong, Jesu lungsun ko nge eiti jeh in, ama thutep chu thon ngai lou ding. Vangam vah a chun, vangam vah a chun, ka lhagao gal jou va leng ta ding. Hallelujah, kin Pakai le min vahchoi tange, tonsot tonsot in. Hiche Haijang khosunga hin, tehse ti ding ham, ijat ham khat hi, kana kiloikhom peh uvin, lakoi la ho kana sa uvin, hiti chun hinkho nomtah in kamang uvin. Phat le nikho hi ahung che, ahung chen, ahung chal, ahung chal in, aban ban in kahung pullha uvin, Thangseinu ahin, ale, Liaginnu ahin, Hemonnu ahin, hiti hin la kana sahna uva chun, ithi phat u le pon in kiphu te ti hi, la kana sah khom jiu ahin, hijeh chun Hoidom jong hi ajaovin, ama jong hi tehse hatlou hijongle, hitobang hi ahung um phat le, asakhao hin soh ache a, anei kham kham hin podoh a, hita chu kana kiloikhom uva, kana man peh u, kana chepi peh u ahin, kipa umtah in Nenem hin, anu min in hiche kin kanei phat u le hin, sum atam jo jo hi ahin podoh in, keihon 10, 20 kadon u le alhing ji tan, hijeh chun Nenem chunga jong athahbeh in Pakai min in kipa thu kasei ding ahi. Tehse kiloikhom hon, hiti hin aban aban in kamollem uvin, aban aban in kahung kitom uvin, anu khah khah chu thilha paipeh pu hung hi ding ahitai. Hijeh chun tunin jong loi ho hung khom uvin lang, alung chunga hiche pon hi ibol thei sun u ti hi, gakhu hitin. Ajeh chu hiche kibol lona hi, tehse hatlou ngen ahin, akikingailu in, akikihomtho in, ahivangin mimal in akikhu jou pon, hijeh chun dongkhom u te khu le hen, eiho jong ijangkhai diu ahi tina a kahin bol u ahin, kingailutna sangpen a, tunia hi Hoidom pon khat kahin khu diu ahin, loite ho hung uvin lang alung chunga pon khu tin, chuchu kaphat chaina hung hitante. Tunia ipi nu, inu, Saidalhanu a dinga hi ana chen masat nau khu ti ding ham na, Lamphajang Ningthiching khu ho kahiuvin. Atammo lam jong akihe pouvin, aneh nasatna jong akihe pouvin. Atu jingkah a chu aneh kum tah a chu lamangin thu in hetsah u le kahung mo lhai jeng u ahin, langkhat na sei a le nopmo um lheh jengin. Ipi ham hijongle keiho khosung in jong inu ngailutna le ipi sei ding ham, pumnepna, insung mite ho thilutna le kana, puhmuna ti ding ham khat na chun, khosung, khoneocha hijongle kilolna, kivaihomna akinei in, itoh lhon a chun, iham ti a, Ningthiching a dinga khu, amaho hi khopal dan a chu, hilai a cheng jongle, hilai jong chu khu ahi thouvin, kholang jong chu ana kha pang a chu khu hi thou thou lai. Ahi ti jeh a chu, khu level dungjui a chu, BA committee kihouna, kiphatsahna dungjui a chu hitobang, mitsin khojin ni um le kidelto ding, kilhamonto ding, ti ho chu ana kinei in. Hitoh kilhon a chun imacha la kabol thei pouvin, kabol thei khamkham u, BA min in pon khat kikhu le ti hi kanop jeh a chu hung in ahin, chun keihon Ningthiching BA min in pon khat hin khu vinge ti chu kaga phon u ahi, kakipah e. Kavela thimpi, ei Kibom jing jongle, ka Pakai chu sel mang deh lou ding. Ama chu thimpi in nai thei lou ding, keiman ama jui jing jing tange. Ngaijin kamau kakap sun nitin. Pum loupi simin lengin lhasate. Kei dia jong mun umna chu kama chun. Vaipu Pilthang, achapa jong Shillong a um, an delna ahung chat in, ara kei jong va hat in tum tuma kei jong kahin ahile, tunin kei jong kahung pet chat ahin, chule tunin kavet ahile, Pathen mi jong ahin, aman ataote ahilou le Pathen mite angaisang a na, Pathen akhohsah jeh chun, Pathen ni hi, tuni hin koima kikhom talouvin, Haijang vel le angailu jouse ihung thei uvin ahile, Bible hi ivet na le, kalhacha kin bol ho chu Pa Pathen jana ape ding ahi. Pathen kin bol kiti hi pastor, upa, evangelist ho jong ahi nai. Ahivanga amite ngailu ho jong hi Pathen lhacha kin bol ahi na. Hijeh chun inu in mi ngailu khat ahi a, abana Pathen mite ho hepina le taopi jing khat ahi a, ataona angaisang a, Pathen ni angaisang jeh in ama jana kape ahi. Masanga chu WhatsApp umlou ni ham kahepon. Tukum hi Songthat ST group hi iha thi thei tauvin. Pathen in tuni a kipat hi thi hi ol dom dom tale ti hi Jesu mina kataovin ahi. Pathen in nang na vai hin hom them nang na. Hijeh chun Songthat te kaha thi tauve Pathen. Hijeh chun hin kham tan ti hi Jesu mina katao ahi. Hijeh chun Pathen in na hin lamkai hen lang, Pathen damna peu hen lang. Hijeh chun insunga taona kanei tan. Tunin kagel in ahile, tehse lang hi ahung ha thi deh sen. Kei jong kanu khu kagingmo thim tan ahile. Hijeh chun tunin kanu jong kum 5 beh lhom pen a hing nalai kati in. Hijeh chun anung hin vui da le kati ahi na. Hijeh chun tuni kagel in ahile, tuni hin kasei bangin Nu Hoidom athina chunga kapohnatna, achun anasatah kahi in chule, tuni hin isei bang uvin, insung mi Songthat te, Songthat ngailu tah pa Su le Mongpi jang in eidalhah uvin, chule kajolpa le Khodam, insung mi ngailu tah kho service bol ding le mi jouse, Delhi a boina nei jouse insung mi ana lem dinga ana kithopi jing khat in, insung mi anu ana dalhahna chunga kapohnatna, ani hon chunga na kapohna, Pa Su le jong nasatah insung mi ngailu khat ahin, ama alemna chuchu ibol jou thei tapon. Hilai a Nu Hoidam ma athi kit le, hijeh chun Pathen in ani gel hon a lhamonna lungmonna peuvin tin, adeh in kajolpa damsel in Pathen in puilut hen lang, eiho hung jouse Nu Hoidam min in nabonchauvin kajana le kangailutna salam kahin pe, kakipah e. Tukum hi Phumin se so louvin Songthen ho a ding mong mong khat ni jam ti ding ka gel in. Pu ni, U Khulen ta khat. Dimset ka koi hin aum ta pu. Tukum di di, tukum su. Ka ngaito le kei jong ka lung a kilamdang. Kum dang in ahi kipoi in tukum hi, ipi i tia hile, insung mi, hichan gei lom lom a hi vangset le. Hahsatna kitoh ham ti hi kei jong ka lungdong kha ahi. Hiti ahi jeh chun, tua in seipa chu, akam jong lhum in tin tua kipan in themkhat beh, kihoi hai diu tale ti jong hi ka ga sei doh nom e. Keiho insung hi, i vet na hile, mi lhasam te, mi hahsa te, mi genthei te chu, ahitia kipat in kana hi uve. Nopsa te chu kahi pouve. Ahi, keiho khang ti ding ham, chapang ho khang ti ding ham hin, neokhat, ahung ngai mit dom uvin, tu hin themkhat, adan in ahung mu ahile, mi um a kiumna ana chu, hi bep dan khat in aum kha in ahi. Kipana Pathen phattheibohna jong, tu hin, chapang ho a konin, hung kichang deu deu tabang khat in aum in, langkhat langa ngaito ahile kipa jong um kasa in. Ahin tuni nikho a einusiet nu hi naote ho hin ahet pha lou hin tin, 1940 kum a nabol u hi, eijong 40 le tia kipe ngai tai. Ahin, akihou ta hin ling khat dan tabang khat dan nabol pau hi. Hin, athi nikho le khat vei chun, Papa Paulal kana dong kha in. Kum ijat nahi tam kati le, kum 90 kaval tai ti. Asei, Pa Paulal jong. Pa Paulal sanga chu hatah tah ahi. Ama chu kum 90 le ti hi teitei di ahitai tunia nu hi. Akihou ta ling khat tabang a nan sem jeh uva chu. Kasei bou, athi chu ipi heta ponte na. Akum pa bou chu ahi in. Naote ho jong chapang ho ngen chang ahi jeh a chu. Ahet pha lou jong hitan tin, ahe ding um talou ahi. Pate ho jouse, khanglui jouse, ijat ham khat, abei le, ahe ding pen pa, Pa Paulal, la i koma um talou hin, gam chom, mun chom a Sadahil, Saikul gam a um ahi jeh chun ama jong chu, hung jong hung thei tapon tin, ahin ka ngaito in, hiche kanu hi, mi pontho, ahin, kapau hi, Pa Pau ti hi, kei a dinga, kapa neo te ti mai in kati, kapa sanga dong jo ahi jeh chun, kapa neo ti mai in kati. Ama vang achip dan dan chu mihem sei ding hi. Achip dan dan chu siki jong mo phel lou. Pa Pau ti kiti mo mo pa hi. Sum jong hi achena lou ding mong mong a siki jong chesah lou. Ahin kanu hi chinu hi tunia inusiet nu hi. Ahung ahung phel hi. Achate ahung a, tute ahung a jongle. Kapa neo chun don lou hi. Tua nu hin mi hom tho dan dan chu, kate boi, katu, kacha nahung ham ti hi. Mun chom chom a kium jongle, kei bang hi, ka chia le boi, hoiya hung kon a, hung nahin, phai a hung kon him, thinglhang a hung kon him, ti gam khat a kium jongle. Eidong lou hin aum pon, eidong teitei. Ka ngaito le sopi u le nao nu le pate ho jouse. Natoh diu, natham diu. Hin dalha a hichea, insung mi boina chungchang a nahung lhaikhom ho hi ka gel a hile, ka kipah in, kasah jou diu bul chi ahipon hijongle. Nangho lungsetna le nangho ngailutna jal a sopi u le nao. Hijat in, in in bol ho hi ka ngaito le. Loupi kasa in, nabonchauvin Pathen in tamtah phatthei naboh tauhen ti chu kasei nom e. Masapen in lamkai, chule Pathen lhacha ho, sopi, kanu, u, ma, ho jouse, ka ngailutna le kachana salam kahin bol uve. Tuni, ei dalhau kanu hi, kei dinga tamjo jong chu nei heuvin atin kanu le nahin. Ahile, keiho hi, khoneo a hung kicheng, laiya ahinkho thusim kisei banga hi, kapate, kanute ho hi, jouva ka u nan sei banga chu, peso am hile leikot hatna, tia chu kitahna neiya hinkho mang ana hiuvin, hia chu mi banga puina tahtah nei hijongle, kontho tah a pan ana la chu ahiuvin, hichun Pathen in phatthei boh uvin, Madon don in chate ho hi Pathen in neocha cha phatthei eiboh un hile, tuni hin ama thi ni a hin, athi masang adammo, kakimuto jiuva, ken jong tuni hin kakisih poi tin katin, ajeh chu adammo sunga hin kei jong kagache jin, Pathen thun kahoulimpi jin, ama hi mi kiphalam iti ding ham, adammo a, achate, amoute, ahilou ahile atuten aboipi, ajan, aboina ho jong hi kiphalam ham, thi ding bou hi asei sei jing jin. Pathen thun kakihoulimpi in, ipi ham Pathen in mihem hi angailut dan te ho le, adamlou hijongle chun hitia hi natao ding, hitia hi naum ding, tia hi kahoulimpi jeh a taona kamanpi jeh le, nom asa mama jeh, kipah mama jing jin. Hitichun kei jong kaphat lemchang komin kagache jin. Ahile titha anei in, titha chu gucho aphai tikit in, gucho hol in kalhai kit in. Hiche chunglang hoilang lang ham a khun, gucho khat kagalai in ahile, ganchan khat hi. Ajeh chu ipi ham, titha dinga chu adih a, akinu le, adam e tin akipah mama jing in. Hitia chu kanu Chalhon a hi, kei jong hin, kana kimupi ji. Ahile, sum le pai hi amaho chapang tabang ahiuvin. Aneh ding, ajan ding, ima jouse avat um hijongle, hia chu tehse ti hi, sum iga pe ahile kipah ji ahin. Neh theina, nehna ding tia hi chapang banga hi, ana, ipi ham, ana kihoupi ji ahin. Tehse ti hi chapang tabang ahin. Hia chu kei jong chu va pastor pa in, lompa nasei bangin tukal lah chakhat chu Shillong langa kagajin mang kei in jan hin kahung in ahile, tuni athi ni, alung kaga mu man hi, kakipah mama jeng in. Vannoi leiset hinkho hi, hiti chu ahi, itahsa u hi, hitia hung lhasam a, nangma chu koi nahi ham ti hi, thuseitu khat asei bangin, itahsa hung hanmon tin hung teh teng le tehse, teh jong tehse jong se hung hi ding, isam, ikhut ikeng, imit iha, hitia chu kasam kei ka ngen chang ahi. Ahile nangma chu koi nahi ham ti chu ngaito ahile tunia hin. Eima chu lhagao a ihinna pa, hichu khu eima ana kijo dan ahi. Igilpi, ithin, ilung, ahilou ahile, itahsa, ikhut ikeng, kakhut kakeng itiuvin chuchu, kei ahi, ahile kei tah chu koi kahi ham, nang tah chu koi nahi ham ti hi, ingaito teng ahile, ilhagao pa chu ahin, tunin jong, inu hi, hitia chu, apa, atahsa ho chung lhasam a, natna hon, hitia chu, sot kihin thoh a tunia hi, ama tah pen pa chu, pa koma choldo ache tai, ti pa chu kasei ahi tin, hichun tunia hitabang a iga um thei ho jouse, Pathen in phatthei boh hen lang chomcha, seilou ding, dinlou ding chu, kanop lou jeh a chu kahung dinna chan chu chomcha kaga houlim mai tante, kipah e. Lungdonna jing bou kamu. Thina Jordan lui kagal kai te. Pakai deina anga ka um ding. Genthei ana um te ho jong. Mun loupi chu alhun te. Che masa te le van mitheng te. Salem Pakai chu avahchoi uvin. CDM pa, Nu Hoitong achapa hin, inu chu adam hih in, hospital a kona hung potdoh e ti. Chulai chun hospital a keimin in ahung potdoh tai, tin in hetsen ahile. Kei jong, April lha chu, gavil ding kati le, boina jat chom chom jeng kavil man hi. Ahin, hiti chun, jani chu bandh ahung um ji chun, bandh chu chance kala e. Separate day ti ham, in observe jeh chun chance kalan jani chun avil in kache. Ama hi, keinu jong hi Gelbung te, pute Gelbung te chanu ahi. Ama jong hi Gelbung te chanu ahi. Gelbung te hi Gamphaiol Gelbung ahi jeh in Sapermeina Sadar Sadar ngai ji kun. Hilanga hi koima um behseh lou hi na. Hia chu kanu chanchin he penpen hi ama ahi. Kanu chu le kum 40 masanga chu ana thi hitan, ahivang ama koma iche le nanu toh tin tom hon in, tin tom hon in ti sei thei pen chu ama ahi jeh hin, kei jong kanu tahtah kapen anu tabang bang kangaito e. Aman jong acha mong mong eingaito e. Hiti chun kingailu tah in kahung kihet hon a pat in kahung um khom hon in, hitabang chun kakihoulim lim jing hon in. Nanu chu lasa athem e, hitabang mi ahi ti ho jouse chu. Lamka, Churachandpur district a hi koimacha hitabang thusei thei chu umlou hi. Ama sese jin kei jong hatah in kangaisang lheh jing in. Hijeh chun ama hi Lamka ahilou kanu thi jou a pat na ama hi kanu dan a kahin simpeh ahi jeh hin. Aman jong eingailu lheh jing in, kei kangailu lheh jing in. Houpi thei nahi pon, hi ponte tiu chu atoupi ho jouse chun. Ana jong ngong tan, houpi thei jong hitapoi, ati uva hijongle. Alupna chunga katou a, He nu, nei het nam kati le, ahung hahdoh in. Hinge kahet nge hidem khaigin nahi chu me eitin na. Chua kon chun kahin houpin, alu kathamin, nalu nam kati le, ana poi tin. Akhut kathampi kit in, nakhut nam kati le, ana poi ti kit in na, alu pei kit in. Ahile, He nu, ipi nadu am, nadu penpen sei lang kachohpeh jeng ding nahi, hilah um hijongle kachea kachohpeh jeng ding nahi kati le. Kadu ima umpoi ati na. Hitabang chun kakihou hon in. Ahile, ahin dan ho jouse chu kavet na le chun, kei jong chun kagingcha behseh pon, tu hapta chu kateppi thou hin na. Kateppi thou hin. Hia kona chu kache ding kon hin Thangboi koma, Thangboi, inu hi, iam khat te emergency khat ama le, sun jong, jan jong le na, nei hetsah jing in na. Abon naboi phat phat nei hetsah kahung lhai jel ding ahi kati le. Tu jingkah chun, hiti tai tia, abei bei a chun nei hetsah na. Kei jong kilom man jel a, kahung lhai jing. Hitabanga chu, janhia chu kahung a kavil hin, ahin, janhia kataona a chun hitin kasei in, hitin kataovin, Pathen, anat thona ho hi, aman vang asei tapon, anat ho asei tapon, ahivang atoupi ho chun, hilai hilai athu lal in, oi jong athu lal in, akeng jong athu lal in, akhut jong athu lal in na, athu lal ngen sin chu asei phat chun, ama kadoh chun athu lal ho chu asei pon. Ahivang chuphat chun kei chun ta kadoh chun, ima seilou vang chun, kagingmo thim in, hijeh chun, ipi pi jongle, Pathen, hiche hi, anat thona ho jouse hi, lungset tah in thoh talou din koi inge katin na, adamna din kataopi tapon. Anat thoh lou, lamna jouse, akhut akeng hana alu hijongle, chu jouse athoh louna dingin nangman lungmonna peh tan, lhamonna peh tan, kipana alungthim a koi tan, tin hitabang chu kataopi. Hitabang chu Pathen min in tichun, tun nangma thu thu jeh tahen na. Nangman heina hun napeh hin, mihemte hun nalha khum hin, mihem nangman phante nati tin nangman bol tan na. Ken ama chunga hin thuneina, mihem jong thuneina anei tapon, chule doctor jong kipuisa ahin soldoh hita jeh in, nangma thu thu hitai tia chu lhadohna kanei hin. Eiho hita kilhamon to jong hi, insung mite dinga lhamon umtah, ilunghal a jong lungmon umtah na. Lungdon nikhat a jong chu mi hin ta lhamon teng ta lunggimna jouse chu beihel jeng na, mi alen khom a itopi a ipi lom thu se chu lung lhamong jeng ahi jeh chun, tuni jong hi, Thangboi hen lang, Haopu hen lang chule insung mite dang dang jongle, min hita hung toupi ho jouse hi, Pathen lungsetna vang i vangpha, Pathen cha hi Christian i min vo nau ti banga chu. Mi vangpha hiuvin Christian i hinau kah a chu i culture in jong chu kilamon tona i neisah pen pau hi. Koiman adalha jou poi, min jong adalha jou poi. Burma lang ho, Meitei ho, Kol ho, ve, na ve tau, lenkhom topi a umlou chu kichai dap ve hin. Hiti tabang chu ahiuvin, ahiuvin. Ahivang ho chu tah kilamon to, jing jong le, tha jong le tah kilamon to hi, hiti tabang culture hi, inei khau hi, mi vangpha hi. Hichun insung mite ho jouse jong, lunghel, ahilou le khoisat te ho, lunggim te ho bol louva, inu eidalhah chu, iti, lunghel um da ding ham, hijongle Pathen mina ikilhamon thei te ho, min hung vil thei te ho, Pathen in, eiumpi jing te ho, jouse igeldoh uva, Pathen mina ikilhamon jing diuvin kahin tem nom kit nalai jin, chan chu tante. Le, tuni nikho a, chulai muna, akimkhat dinga chu inu hin tin, akimkhat dinga chu ama ngailu a hung khom ho. Ama ngailutna jal a chulai muna hung kalsong ho jouse, nabonchauvin Pakai minin, kipana salam kahin bol uve. Pu Chana hi ama min lou chang hi mi nga ahiuvin. Mi nga lah jong hin akim thei poi. Mi ni hi, mun chom a um ahin, thum hi, tutu din na hi ama, ho hi hung lha thei ahiuvin. Ahin, ipi chu ti jongle, amahon jong, api nu, tuni nikho a dinga amaho a dinga, achaina ahi toh lhon a, amahon jong, memorial ti ti dam ngailutna, kabol thei kham kham u, ti chu amahon jong bol anom uvin. Hiche jeh chun, ti jongle, amin lou ho jong chu, mi nga ahi nauva hin, alenpen hi, Vaniao hin, abana, Lhingbem hin, abana Jessica hin, chule, athumna hin, Molhoiya, Kaigin chanu hi, chule, ama chu amin chet kaga he tapoi. Angana chun, Thangboi, chulai, Thangboi chanu hi, hichang chu, amaho min lou, kaga phondoh ahin. Chutoh lhon chun tuin, ipi hijongle, phat jong, saupi jong hin lo pouving kati. Ama hetjingna a thilpeh chu kanei nom jeh uva, phat chomcha kahin lah u hin tin. Amin lou lah a atahpen, ama in, Vaniao in, hiche thilpeh chu hin choi in tin. Insung langa, insung mite, ala thei ding penpen. In loving memory of Pi, late Pi Hoidam Haokip, presented by amin lou ho on 4 May 2025. Chu chunga jih hin tuin, hiche chu, hiche hin la. Pakai hung lengin ka lungsunga. Lengvai chate choldona mun na lenna chu. Neihil in aum chan. kalen lai hin. Lei gentheina ahin. Lengvai jing ka mimang jing jongle. Thina lui gal ka kai phat le lungset ka pa. O eina lamtonpi. Lungdon mitlhi sona beitante. O chunga leng chun. Gel phat lou, ginchat phat lou lai tah hijongle, hiche inneipi in, inneinu in, eina dalhah nau chunga, ama lungdamsa, Pathen mina phatdoh thei ding le vuilet thei dinga, khosung le vengsung damna le phat pha eipeh uva, Pa Pathen min loupi thangvah hen lang. Chujongle, jit le vei a u le nao, angai le kalson ho jouse chunga jong kipa thu kaga seijin. Program khat bou sim lhah ding kati. Ahinkho thusim vang hi hin sim da tang kating, in mu soh kei ta ding katahsan in. Letpi Hoidong, lungdamsa lhahdohna le vuilemna kin gon, Sanikho 4th May 2025 Sunday, amun ahile Pa Letkhou in mun, Saijang, Lamka, aphat hile pung 2 ana kiti in, ahinla, go le dai, o jeh in, kei thei jin ama pet in ti jong kideisah in program kikhel in, ipi jongle, nei them u tin. Kin thempu ding hile, Reverend Lamminthang Guite, Area Pastor MNPA. Than lama cross pu ding hile, Upa Letthang. Phat homtu le Pa Paocha kei kei tan, phat pet taona hile, Upa Letthang, Thangsi Hupu hin tin, Houbung te phat, Pa Houkhogin, Secretary, Church Committee. Pute phat na hin, Pu Paotinlen Tuibong, VA te phat hin tin, insung mite phat, in muna kona lhahdohna le vuilemna, kin thempu, hiche hi tua phat chomcha kimanchah na ding ahi. Jou teng le kan sei hei kha jongle, than lama vuilemna kin akichai teng le, chulai muna kile khom soh kei u tin, taona khat in man khom ding ahi, ti chu, Area Pastor pan in lahpi diu hin tin. Tuin, iphat ho jouseu, Pathen nenga vopsahna, Upa Letthang phat in piu te. Ka kipah uve Pakai, na lungsetna ka chang uvin, tuni nikho jong, nikho pha, phat pha ho neipe jeh uvin, na min loupi ka thangvah u ahi. Hiche insunga, ka nu, ka piu, ka sopinu, Nu Hoidam in, eidalhahna chungchang uva, ama vuilemna kin gon hin nei ding kahi nauva, lungset tah in Pakai, program hung kitan ding kahi nauva hin, program a min chong ho jouse nangma in umpi in lang. Hitia chu adehset in, kin thempu, na lhachapu jong, in a kona lhahdohna hihen lang, than langa vuilemna kin gon hijongle, nangma in na umpi a, hiche a kin ho hi tonglha thei dingin, seitheina, boltheina, pe din na vangbohna ka thumpeh nahi. Keiho jong, mipi ho jouse jong in Pakai, nangma venbitna ka ngaichauvin, kichat tijatna kon in nei chom khan uvin lang, go le dai a kon in nei chom khan uvin lang, hiche vuilemna kin gon hi, pate a ka chai theina diuvin jong na vangbohna ka thumpeh ding ahi. Pakai Pathen, phat ka kipat nauva kipat na, achai tokah geiya hi, nangma umpi na ngaicha in, Eihuhhing uva ka Pakai Jesu min thenga na koma ka tao uva ahi. Amen. Tun program a mu bang uvin, houbung te phat pa Houhouben Secretary Church Committee ma phat ni pe taute. Tuni thi nikho hijongle phat lemchang eipeh uva, kihoidam, vuilim thei dinga phat panthei eipeh pau, pau Pathen ijin, amasapen in, Hingjing Pathen thangvahna le pachatna eipeh uvin. Tuni kihoidam vuilimna kin gona ngailut jal a hung kalsong, adeh a kin thempu dinga kikou Area Pastor pa Reverend Ngamminthang Guite ahin. Chule keng le kang a, sah le lhang a kona sopi u le nao hung ho jouse, S Haijang ECA houbung thalheng in ka ngailut nau le ka janau chibai kahin bol uve. Tuni hi mihem gon ding hile kigong lou ding ahin. Pathen in phat ahin eipeh dungjui u le, ama program gon dungjui in, tu jingkah in kihoidam in eidalha uvin, hiche jeh in program houbung le insung, khosung in ahung kigong in, ingaito ahile thomhao um lheh jeng in, kihoidam hi akeh lang ahi keu hilouvin, homtho umtah, ahinkho thusim a jong isun nauvin. Ahinkho thusim a chun apen kum ho 1940 kiti chu, ajouva pate khat in dihjat lou dingin ahin sei hijongle, ina sut u chu ina sut u hitan, adih ahe ho chun ahet hintin. Pa Letkhohou achapa toh kijat u a, ama record dungjui a chu hung kisun mai ahin, adihlou um kha lou ina kihet them diu hintin. Kihoidam hi houbung a dinga umtah le thomhao um kasa ding. Ajeh chu ama hi Pathen hou in bel jong apon tho in. Adam ningkum ahadam u masang chan geiya chu hou in hi hatah tah a kai jing ahin, ipi kikhop hijongle tom ngai tah a panla, nute adeh a, ahan lang ho, pite ho taona lah a jong panla, hitia chu houbung sunga kimangcha mi ahin. Ami hina, athusim a jong chun imu diu ahin. Kihoidam hi chapang te, khangdong ho ahilou ahile, atute chapang neocha cha ho asamset na jong akihepon. Mi toh akinai ti jong hi kahet khah lou in houbung mite ho. Ningkum jong chun khatvei Pakai in jong jong hi Pastor pan in mun a ana bolsah in, hou in hung jou lou ahi phat in, hiti chun, houbung in hospital a um jongle, vet thei jongle akive in, in mun a taopi thei jongle akitaopi in, hiti chun houbung miten pan ana kila in, bol thei adang imacha kinei hih jongle, tuni nikho in eidalha tauvin, thomhao um lheh jeng in, adalha insung mite ho hi Pathen in lungmonna lhamonna pe hen ti chu houbung mina iseidoh nom u le, kahung taonau hintin, houbung in hitabanga hi thina manna um teng le hen, ima bol thei kinei hih jongle, houbung sunga department ho hi kithokhom a, insung mite hithina ding le panpina khamkham a dangka 10000 a ana kipanpi ji ahin, chuteng le insung miten angaichat ho, houbung properties ho jouse hi aman nom chan u aman ding u ti chu houbung in bol thei sun ahin, tuni nikho a jong hi apoimo ho jouse, houbung property jah thei jouse insung miten kiphatlam lou hela naman u ahin, naman jing diu ahi ti chu, jing le thai a program man jongle nakiphatlam lou ding uvin kahin phongdoh nom in, nilhah teng le hen lhamonna, insung mite a dinga lhamonna lengkhom, Saite, Youth Club te lamkai in a um ding ahin pung 6 makhai le, hiche nilhah a lengkhom phat jongle tilkhouna, insung mite ahilou ahile khosung mite tilkhouna sei ding, tu seipeh dingin Upa Letthang ahin gong uvin. Hiche a jong khosung mite jouse tom ngai tah a pan ilah ding uvin Pakai min kahin temin. Tunin Pi Hoidam in eidalhah nau chunga hin houbung in bol thei akinei pon kati bangin, insung mite hithina dingin houbung in dangka 10000 akigong in hiche insung mite khat in eihung lahpeh u le, pa um inte. Houbung miten kabol thei sunsun u, tuni a dinga insung mite hithina dinga kabol thei chu chu ahin kati bangin property ho, poimo ho jouse kiphatlam lou hela iman diu ahi. Pathen in atha jong choldamsah intin, ama hi athusim a ijih bang uvin, khonung peh a Pathen hung hou, 1983 kum a, Pastor Bungkhojang khut a baptize ana chang ahin, Jesu Christa huhhingpu le lengpa kisan phatna lungmon um tah ahin, atha jong choldam intin, insung mite jong Pathen in lungmonna le lhamonna napeh hen ti chu achaina kahin sei in tin, houbung thalheng a kahung dingna a sei dinga kilom kahin sei khah lou jongle ngaidam kahin thum in, hichan chu kaphat man kit tante. Kipa umin, houbung te phatna, houbung secretary pa in sei dinga kilom, bol dinga kilom, ijakai chamkim tah in bol jing ma chun kipa thu kasei uvin. Tuin pute phatna peu tin, amahon Pu Kautinlin, amahon phatna kilah pum taleu phante. Kanaopa hi, hiche langa um jeh hin, ama hi hung thei pon, ati jongle, nang, hiche nang kei khel na hung dimit ati jeh a chu, kanaopa khel a hung houlim ding kahi in. Tunia, kaninu, tin khat dinga pi hin tin, tin khat dinga nu hin tin, tin khat dinga pi hin tin, keiho dinga hi kaniu la a, athum chan, athumna, achaina pen ahitan. Amani dalhah chung uva, jin le vei a hung kalsong, nu le pa ho hin, loi le pai, pi le pu, chule hou lamkai ho ahiuvin, haosa upa ho, kaninu umlouna chunga hung kalson nauva, kachung cheh uva kipa thu kahin seijin, chule, kaninu thusim hi sei ding hi kahe be poi, ti chu mun chom chom a kicheng ahi jeh hin, hiam, hitia chu mi kihet tho jeng ahin, ama hin, keiho kaneo nau hin, keiho vangsetna hi, tua kanaopa Kautinlin hi, apa neocha, neocha khat nei lai pa ni ta. Akei jong tu tima kahi. Pasal chang khat seh seh hi lamdoh ahi. Hichea hin, pate ho hi damna lai hen lang ahilou le, themkhat le houlimna hen lang ipi jongle, insung thu hen lang tu le cha thu jongle, asei dan them diu ahi. Chapang cha chang hen kahi le, keiho jong hi, akhankho nunkho bol thei jong kahi behseh nai poi. Tua hi hung kipan pan, hung pan pan kahi le. Hinla tunia, kaninu hin, anungsang hi, anungailu mama ahi jeh. Aman angailutna hi, kagam pao til hi anom lou hen lang, ama hi anom lou hen lang le, kaninu in tobang ngailu jongle, kagam pa akikama chun thi lou hin, kagam pa hin, anupa te hi anungailu ahi jeh chu, kei neo lai jong hin gampi a nga hin, kei hi thang ka u te ho, u te ho ti mai ta kati. Hi beichom in ahung pui in, kanu le kagam hi, hichan chu kani he in. Hichun, keiho sopi ho jong hi, mun chom chom a, Sugnu langa um loi, langa um loi kamu le, kei hin kol le phai a kamu le, tua hin khat kahung kihet tu, ham ham u hi. Ahinla, tunia kaninu hi, akum hi kahin sim a ahile, kum 85 chan idampiu hi, insunga, hilaiya, tehse ho thusei le, tute insunga, tu le cha jong tampi dalhah pi uvin, chule adam sung jong, athusim a ivet na hile, ngailutna nei mi ahi ti kimu na hile, hiche jong chu, tunia homtho tah a, kagam pa umlou nunga jong, kaninu homtho tah a hin bol ho hi, tute ho, tute jongle, lakha moute ho in, atehpi ngailut lou ahile, hichan geiya hi, dintah a ahilou le, thipha changa akoi lou diu ahi. Tunin insunga tute, moute ho chung jong sang, akipana kahin phong in. Insunga ute ho, tute ho ti mai tang kati. Nangho sin jong, kapute um nai. Tute chunga houlim ding um nai ti hi, nalungmon uva, koi diuvin, Pakai anga kathi kahin thum in, tu masanga sanga, tu khonunga hin, insunga Pathen in naphul hen lang, pi le pu, ahilou le tu le cha, kom jing ding le chule inchen, khosa a, khantouna nei dingin, tute ho Pathen min in, kathi kahin he, chan chu kati e. Tun program abana cheu tin VA te phat, VA te phat kiti jengin, hijongle amaho haosapu hihen lang, atohkhompi ho hijongle mang ding ho phat nape tale ham phat te. Amasapen in, tunia inu lungdamsa, vuilim dinga kin gom ho jouse, aban ban in ahung kal in, amasapen in, kasei masangin tuni hi, kachapa le khou chunga hin, kipa thu sangtah in kasei nom in, ajeh chu, ama hi, ajo jong chun, jingkah chun phone jong kakihouvin, pi tira. Aneo a pat a Delhi tolpi a um ahi jeh in, chena rol ahi in, abang chu, ithi niu le, iboi khop seh jiuvin, khon dan kisem ho jong, inom ji pouvin, tuni aman hoitah in ipi hen lang jong le, kei jong tuni kahung lhun lou thou lou ding ahi jeh chun, khon na dan sem bang in, hoitah in ani chelha uvin ati nai le, kalung ana vahsah jing in, tunung tuma jong le, Haijang dung hi, adih tah seh a chu, Pathen lungset jal a chu, gamchom gamtin a um ngai jong ihi jeh uvin hitabang, min thina man na nan tunia mi lunglen tah tah ho hi, isuhmil lou diu ahi ti ama chunga hin, authority lang in kipa thu sangtah in kahin phong in ahi. Hikhou in kei hi apap tah mong mong in igel a, ken jong ama hi kachapa tahpen tabang diu ahi kahin gel a, kachate ho jouse, Delhi langa lekha sim a um jouse aman akivetna, langa hi, in chen ho le, latrine abol ho gei in jouse mopohna hi, kei in eipeh leu a, chule anu jong hin, hilai mun ani dei a hi, adih din Haijang a hin ama le Paokhou nu kei a kan, ama, tehsepi amani hin. Amani didi hin Haijang a kivui ding hi. Angaicha lheh jeng hon in, chulai mun hi chosah ding, hilai a kachen uva kakivui teitei ding ahi tin, tuni ama jong lunglhai inte ti hi, masang kahin phong doh nom e. Hijeh chun, ama hi, inu hi, thengtah sa chu, ajo a sei vang sei ta, mi ngailu ahin. Hapta khat le ni kai lou a hi, hung lou ni um lou. Amani avil a ivil jeng u, ina hung hung ji, ahivang a eihin, ati tira, kin le dong nei kija ju tehse kitopi man lou, hichan gei chun ni kium. Ahile, ama toh jong hin Delhi a hin sot tah ka gam khom hon in, kum khat in kei army ho in, Tharing mat ding igu chung u chun a, Delhi a ka kisel chung chun sot tah ka gam khom uvin, ama jong hi ahile, ipi dam le khom jong Delhi a achensah nom ahi, thengtah sea chu Delhi a achensah nom, ajan nom, kamsung vang chu jingkah seh le, nilhah seh le, eiho langa kimu ha, chu kelcha ho khu asung, atui lai lai tah chu kakilah diu ani, tah chu kaneh neh jong ahivang ama jong hin, in lang ngaicha cha jeng, chule, hilai mun a chu um ding hi, tia tehse khat eiho hina chu lungmong lou, ahi jeh langa hi, hitia hi, kijen a tunia hi, ahinkho hi, bei ahi. Thangboi te nupa in phatah in ajen hon in, kei jong kasei in Thangboi koma, ajinu koma jong, o, vang chang ding nahi hon tai, insunga vang kihol nahi hon e, nanu najen na hon kavet le, kalung alhai behseh e kati in, vang chang ding nahi phat te, nachan hon ding tai kati in. Hichun tuni hin, phat phul lou chang in jingkah in ahung bei tan ahile. Authority lang hen lang, Youth Club lang hijongle, phat lou chang in vai hom uvin, adih tah sea chu lhan lai ding ho jong, amaho ding kive a, mi lang kitem ahin. Amahon, eiho phat tep masang in ahin chai uva ahile, sai ho chunga jong hin authority lang in kakipah mama jeng uvin. Hijeh chun amaho chunga kipa thu kahin phong uvin ahi. Chule, tunia tua, nu vuilimna dinga program, houbung program gona, kinam kimangcha ding ho, pastor pu ahin, chule, ajeh na vei a houbung lamkai, chule, apute henlang, chule, a insung a kimangcha ding jousen, hoisel in, aphat hom tah in, aphat na kino vang in, ikimang thei uvin ahile, hiche jouse jong, pastor pu ahin, chule pute ahin, chule adang dang ho chunga jong, authority min in kipa thu kahin phong uve. Authority ho hin, mithi ni le phat ni kanei jing kei uvin, hiche na kanei jiu hi, authority member a pang ahilou le, executive mani pang lamkai ho chu keiho hin, athi ni man ni le pon phuna ma kanei jiu hi. Hichea Ponglou ho chu avang phat kaman teitei diu, ipi a kaman jiu ham tile, khosunga cheng ho thusim chu, hitin thilpha neibol in tin, hitin kipana ho ti kiseilona dinga phat kimang ji hin. Tunin jong ama chung hin, pon khuna ima thilpeh kanei lou diu ahin. Aman tampen chu aumchan ahoi, aphatna ho, hiche chu kahin phondoh chu. Hiche chu tunia chu ahin phat kaman. Thupi pen chu hung hi ding hin tin, hichun tu hin, seikhel, seiva lam jong le, nei ngaidam le keiman phat chomcha, nu chunga kahin man le, hichan chu tante kakipah e. Tun program ngaimu bang uvin, insung mite phat napeu tin, koi pen in, la diu ham insung mite phat napeu tin le hung phante. Thina chungchang ho le, sah le lhanga, nanao, eingailu uva kanu, ka in ka jal a hung kalson mipi. Ka kipah ka thei. Nabonchauva chunga ka kipana Pakai Jesu min in. Ka um hen nang hile, u hi houlim le, u jouse hi chang tin tin ka gingcha e. Ahinla ama hi ahung thei, hung chau le, hung thei nailou. Hung thei nailou ahi, ama hi ngah lou hung la phat kipeh ding ahitan. Vang chun ama hi jong le, kei, ama naopa hina jal a chu, ama nina chu, hung ding kahi ti. Ka ga seidoh nom hihen lang. Toumun ko, ama lung sunga ko, kiti hi, kaneina hi achaina hung hi ti ahitai. Insung mite, kahi jong jong. Chujeh chun, amasapen kipa thu kasei bana kasei kit le. Khosunga, mite ahin, houbung mite ahin, youth club te ahin, tujingkal phat tah te hon, phat lou sang lou tah a, boina kahin tona sung uva, nangho thahat jal, nangho panhat jal, tuni program phatah in, neimanpi u, nasei ti nahi le. Kasung cheh uva, kachang cheh a kipa thu sei kahi jongleng, nabonchauva chung uva, kakipana sangin kipa thu kahin phong e. Kanu thusim hi, kasei le, ahung dammo a pat hin, kana boipi nau hi, sot jong asot tai. Keiho boipi kit hilouvin, houbung te ahin, chutah le, akoi akoi ho, VA lang ahin, chule, akoi koi jongle, ama ngailu a, alungset a kitoh hi, na tam mama jing ve. Doctor la kam lai uvin jong, kimat chet in, kasang uva um kaman hile, kiboipi. In mun lang hi jongle, kiboipi. Hiti chun kasung uva thilpha lou ho hi. Kave in ahile, kakipah lheh jeng, kakipah e ti kasei ding chu kahepoi. Hijong hiche chungchang a jong hin, ama damlou, in mun hihen lang, hospital hihen lang, sum le pai hihen lang, jan ha jan tou hihen lang, ipi hijongle, ikithopina ho hi, jan in, nabonchauva chung keiman kipa thu kahin phong kit in ahi. Ama hi, ahinkho thusim mo hi, gasei u ahi. Keiho neo lai, kei le kapan ina dalhah nau hi, 1980 kum chu hitale tilou. Ahile tichun, thinglhang gam a cheng te chu, na kona, kipasa ahi. Imang kinei lou, ima jong kinei jou lou. Thinglhang lou ko bol a ta chu, hung kihin hin chu. Kanu hin, kapan ina dalhah vang chun, keiho, ima ha bol thei nai chun. Ina kato uvin, mi bang a mi mo khat hi an nei le. Jitha anei a, India chun chun nei a. Kasa, kachate hi sa, mi koi mai ti. Ahinla, chate lailut dan hi, hichea pat chun, imacha hi, lungdam vel in, achate mi sung te hi, ti hi ama hi a. Athei toh so hi ka ni na. Ti chun, achate lailut dan hi, i na hi. Kanu hi, cha ngailu hi, ti hi, ti hi, ti hi. Chule, ahinkho, hinkho kiti hi, mi jouse hi, kanu mong, ka asa mong. Ama hi, na tu ni hi, mi ka tu, ka vangse kasa. Ahung damlou a pat in jong, kijen kijen jongle, jen jong thei ding ding, behseh lou khat in, na ti hi, kati chu hi kasa. Ahinla, ama in, mi ngailut dan chu, sei ba sei ba. Insung ho hi angailut khat kasei tan. Chuban le, tuchan ding hin kanu hi, keiho dingin jong, hiche hi mi mo, hiche hi athil le, achate cha lou kin na, lou ding hi aum e ti, tuchan ding hi. Nu dinmun chungse keiho ding a, Pathen in eipeh ahi ti hi kasei doh nom kit ahi. Ahiteng jongle, jing le kolam le, ka u jong hung lhung intin, ama hung lhun phat le, sei dinga koi mo ahi ti tia ama jong hin, hung sei intin. Tunin ko in, ama hi hung kiang kan mo sei ding, ama hung ji in, kasei thei lou, kasei thei lou ti toh. Ahijongle, kasei thei kan kan chu, kasei thei lou. Kipa um kasa in, kanu chungchang a, kithopi ho, bon sei kei in, kavet in. Ken kavet lou, kathei lou. U le nao, ama kihet. Ama ngai lou ka hu ho. Kavet lou, kahet lou, tam tam. Chua jouse hi, kahet lou. Hiche pa, hiche nu, ti kasei thei. Kanu ngailutna jal a, atuni keu helou va, ama thamso kah a. Ngailutna jal a, ahung gel le, akithopi le, ahoupi, akithopi, angailu jouse hi. Pathen in, keiho dinga, ahoupi thei, ne, Pathen in, Pathen in, ama ngailutna ho, Pathen in, Hiche nia, lutna changa, mi koi uva, mi kithopi uva, tunia hi kakipa sah, sei ding kahe deh poi. Kahoulim thei sun chan chu tin sei thei sun a, Pathen min chu ngai hon tin, sei chu ta tin. Masan tabang phat pha eipeh u Pathen loupina chang hen lang. Phat le nikho te ho hi det na hile. I lolhing mama uve thi ni jongle. Tujal in Pa Pathen kathangvah in. Tunia kipana pentah khat chu. Thi nia hi la kisah le, min jong a-o ha sian ngam lou. Thi nia kajaona jouse hi, eiho lam mite lah hi. Tuni hin Hayang te, guitar jong a bass kisan nan bol u chu, kipa um kasa lheh jeng. Bible a kakituh kasa lheh jeng. A bass nan bol u le. Adol tah chu, thi ni le hin. Pathen vahchoi a la hi hahsa sa a. Tungging jat jat thu ni dan ahi. Birthday ni bon le thupi tah tah kibol a, alam loi kium a. Ihou dan u toh iga vet na hile. Tunia chu neo khat kilom kasan jeh in. Hayang nute ho, khanglai te ho, la lamkai ho chunga masapen in kipa thu kahin phong in ahi. Kapa teni mai mai hin, ama hi kanu len ahi. Kanu len chanchin themcha khat in sei le. Kanu len hi kapan aga kipui ahi. A unu adeichat ahi. A unu chu min adoh a, a unu hi jubel atun uva, aphat ni kitep ding phat u hin, kapa hin, ami jubel tun u lom lom loi keh ding chu nu masa hin. Anaonu joh kanu hi, a unu koudoh a le a sonu chu ama chan lou ding phat in. Ama hilou a chu ahin kipui doh. Tua kanu jong hi ahin kipui doh a. Unu a nei. Hiche toh lhon chun, kakhohena kipat hin, anaopa toh kina kha poi. Anaonu toh kina kha poi. Anaopa, kapa jong chu jatah anei, hi a u chu jatah anei. Hiti chun, tuni athi ni chan gei hin. Akhosa na hile, toh nung kasan. Kanu sunga hin. Aman heta hi jong, kapa thu kaga sei. Sottah non-Christian a nao nei. Amaho, doibom khaina noiya hin kikhanglen ahin, keiho u cho jouse ahi. Amaho in, Christmas ti ding, Good Friday ti ding, ahin bol jiuva. Juhai alhou uva, atui atui lou ahin khan nikho lou chun. Kanu kapa in a um le, atani kipah kei jia. Adong lang in donsah le, lungbu a ni kichu jia. Kichan jia. Kapu kapa toh ban. Hou ban. Idiam, tulai in UPC hoi. UPC chu kapan na hou hi, UPC kahou ve. ECA kana hi ve, ECA kahi ve. Chate na. Ati banga chu amahon jong. Kapan doibom akhai, kei kakhai ve ta amahon jong. Dan dih tah na chi na pau chu. Phat na hung chi chi ahile. Phat toh hung kitu behseh lou phat chu. Kanu kapa ho doibom ho hi pastor ho hung chu. Kahal lha uvin. Kakhen gop gop uvin. Hiche a kona chu. Kei loi jong. Mi lah a. Houbung langa, area langa. Ana kilha a, committee member langa chan dia. Phatah a ana kipong ahi, phat chun ei jong akijah chai. Ei lama ho, lung ahin gel uvin, amahon jong. Ana kijol jol ji lai u chun. Phat hung che che le, kipong jou ding ham, nang nung nung hung kijui na ta ti uvin, ata pa. Phat hung che che le, ahin jui. Tuni. Pathen, asempa Pathen min a athi thei pa, asempa kisa a athi thei pa hi, kakipana kahin phondoh ve hin tin. Chule, kho neocha ana kisah in, hiche Gamphai a ana kiti jou a. Ningkiching haosapa pau hi um nalai e. Hung dindoh peh ho um nalai le. Tou talou hung te na. Amaho hin. Kho neocha, thinglhang tah ana kihi vangin. Tuni chan geiya hung limbolna pau hi kavet na hile. Len kasa, nasa kasa. Ingailut nau le dan pa chu. Haosa bol in ibol uvin, sopi bol in ibol uvin. Chen duh chen da a kichen lou nunga hilai kium ding in jong. Kakho chaga hi, ju ham va ham kangaipi ahi ta. Ama kineppi thei kihi hih jongle. Loupi tah a. Program ahung man a, pon ahung khu a. Loupi tah a ibol te ho hi kaga gel a hile. Kipa um kasa in. Kana chen nau, pu le veng in ape uva, Ningthiching haosapu chunga. Ama ahung talou ahi jongle, ama chunga Pakai min in kipa thu kahin phonpeh in ahi. Chulai a genthei hahsatna tua kipana ito jongle, kakho kim, kakho heng ho. Thahatna a, ana kichong a, ana kihatna, ana kithi in. Tuni chan geiya jong hi. Hiche laiya Pathen in aphajo mun eipeh kit uva, ajou a Haijang haosapa pa in asei banga. Hiche laiya chu, kho nei veng nei nei lou ham, nakho kichen tang. Najonna kijon, nahatna kihat tang ti thei kahi ve. Hijongle, a-it laitah kisan ipeh nalai uva, tuni chan geiya hi. Tua lai insung mi hi, ni kakivui u ahitai. Kanaopa le sei hin, tunia kanu ahi, ni ahitai. Phat kikhah lou, phat sot behseh lou, Covid lai khat ahi, tua khat ahi. Hiche chan geiya jong, haosang phunchel lou, houbung phunchel lou, khomi jong phunchel lou a. U le nao in jong gel dang deh lou a. Hichan geiya hi, khoni kop ati vanga chu, hilanga jong hi, ngailutna chungnung pena ngailutna nei chan uva. Khulanga jong ngailutna chungnung pena tuchan geiya ngailutna nei chan ho hi kavet na hile. Haosa lunggel le chaga lunggel akibang poi ti hi tuni a thahbeh in kamudoh kit in. Lai haosapa pa chunga jong avel in kipa thu kahin phong kit in ahi. Chutoh lhon chun kanu hi thu ha sei sanga toh tho mi ahi. Kho akigen laitah jong chun boi hahsat lai hin achang hin haosa kopi ding umlou hel hin ana khosan. Thei khamkham chun asol le ahile chun kapang in suhchop touchop kathon. Ama chu houset thei phat le kahousen, pachat thei phat le kapachat. Eini ma kithei lou chu, nin seipeh jiji lou le ti. Hiti chun nikin. Hiche bana chun houbung neocha naki. Akho khoa hi dahte kakitol jiu le. Ahinkote umlou phat le ama hi dahte apang ji. Dah khen in apang in la lasa thei lou. Lekha helou. Labu la kivet thei lou. Ahivanga chu dah khat dinga khong a amo tete phat le kakichop khom jiuva, kiphat le. Avet thei hon labu kavet uva, kasah jiuva, hitia chu. Ana kikhosa ahi. Chate naote ho, kitupna ding, phatna ding, hoina ding ahi phot le tia. Pang mi ahina pa chu kahin sei ahi. Chuti chun tuni hi. Gel a hile. Upa hin. Ajou chun. Hoi kong kipat doh tauve. Tua hi kong lendoh pan diu ahi. Sei thei thei. Ana sei u. Iba kilo hinte. Teni pi kasei chom dam kapen. Kei sanga, khosunga, ana um jo nahi chu me. Nangin, ipi jouse nahet, nahi chu me. Ahi nai, hijongle. Tunia hi, ama hung hen nang le. Kei hetlou tampi het ding. Hichu, velho kha masa, mi u kiti chu. Ama hin ahetna tama tama hi, eini het chu, ihetna lholcha hi, chomcha hi. Ichenna muna, itohna muna, iga, thu bou ahi. Ahinla tuni hin kagel a hile, Pathen vangboh kachan nau. Athi ding sa hihen lang, amang ding sa hijongle. Lou le ai kichohpeh jou lou hihen lang hile, tunia hi, ikikhop lou diu, sotna chu kikhop diu. Kanu hi kagel ngai. Ahinla, Pathen lungsetna kachang uvin, Pathen vangbohna kachang uvin. Keiho insung chu. Chate ho, numei ho, service anei lou vang uvin, pasal ho jouse. Vet le tham tampi kinei jongle, government hetpi service neocha cha nei soh kei jeh a, vet a la ding jongle. Alou chang chohna ding hen lang. Adammo leiset a duchat neh ding chat ding chohna ding hijongle. Kin put ong nge, kin put ong nge tia. Aum thei jeh a tuni chan idam peh u ahi ti Pathen kathangvah ahi. Khomi sah le lhanga u le nao hihen lang. Khosung authority VA hihen lang, koi hijongle hen. Adammo tila pat a hi sot tho ve tai. Tuni chan geiya, kachim e ti louhel a, ana velha jinga, ana umpi jinga, ana pang jing ho jouse, nabonchau chunga jong, insung mi thuphel in kipa thu kahin phongin, vengsung nute ho, authority hihen lang, tu le cha hihen lang, u le nao dol hijongle, tunia chat le ile, houbung mite ho chu toh man nung koi hi. Akhoh adon dungjuiya, aphat ahi dungjuiya, nava atah a, program ho manna thei ding ipi jouse, neisuhkimpi ho hi kagel uvin kahile kipah kasa uvin. Tunin achom pen insung miten, hiche ho jouse chunga chun kipa thu kahin phongin ahi. Tuna jong hi hetlou vanga anei gou puruk tampi jong um ding ahi. Tuni chan gei hin, tu chan gei hin, ahung lut lut nalai uvin. Ningthiching haosapu ahi nalai ama jong. Ama jong hin, amasa jou a, upa nung bol ahitan, ahivang ama nom deh lou a tua hung kit a hung bol kit. Hichan gei ho. Ngailutna sang pen tah. Kichang chang jeng nalai ho hi. Insung mi thuh jou ding jong ahipon. Keihon koima chunga thilpha kabol jou pon. Hijongle, kipa thucha hijongle, ama chunga velin tun jong kipa thu kahin phong kit in. Tuni nikho hi, thi ni hen lang kipa ni hijongle, program a, houbung te phat tile dingdoh ding umlou, VA te phat tile dingdoh ding umlou, pu te phat tile dingdoh ding umlou. Nikho jong atam atam ahi. Kavangphat dan u chu, pute phat jong, kitup tah a puten iman peh u. Houbung ten jong kitup tah a houbung phat iman peh u. VA ten jong VA te phat kitup tah a iman peh u. Laiya program a um ho jouse khatcha akhel a um le la bona dimsoh keiya nin manpeh uvin, nabonchau chunga kipa thu kahin phong kit in ahi. Hahsatna, hinlalna, chibai jeng cha jong hi kalungdon man in ajou chun ihelou tampi na um ding u ahi. Hilaiya kaum in, ahung jouse chibai kabol e kati in, neipa hina jal chun kabol khel jong tampi um intin, kabol khah jong um intin, mi jouse chu kibol jou lou ding ahi. Kabol khel u um ahi jongle, lhase louva, nopmo sa louva, thi ni man ni, lhaset nikho ahitan, eilahpeh ding uvin. Tuhin abomsom a dingin insung mi thakhel in abonchauvin chibai kahin bol kit in ahi. Tuni jeng chan jong nehsah ding, chahsah ding, imacha tuivat chan lhing jong akinei jou hih jongle, gilkel gangchah, ahiloule kaltha gingin, nanei nagou ho, natheilou sun uva mi koma nalah uva, ngailutna jal a thigal na ding, siki makhai, ni le pu. Ahiloule, gari bhara, jat chom chom, thil tamtah. Hichan gei ho, nahahsat nau tampi nei jong, nadimset ding u ahi. Chua jouse Pathen in phattheina boh intin, joule, asot nei ti pou tin, naopan jong, alhum khah pen ahin, Thangboi ahin, asei nom le themkhat in sei kit intin, tuni nikho a, hinlalna, kinlelna, hahsatna ho jouse, eingaidam uvin lang. Themcha kaga sei be nom chu, kanu thi nikho hijongle, kapa te hi mi bou ahin, numei khat ahin, numeinu jong chu, kaninu hi adam nalai in kapa teni adam tapoi. Ajouvin tute ho, chate ho hi ana ana in ahin polut uvin, athi kong a khun atouvin. Mi lah a houlim thei jong ahi tapon. Keiho jeng cha jong hi, mi hetna um tai, mi kisei lou le heta lou ahi. Ama bou bou khu apenpi a kanei u ahi. Pate jong hi adam um talou. Khatcha jong tuni nikho a kapa ahi tia, pa dang tamtah leiset chunga um henlang, u le nao pa dang tamtah um jongle, tuni nikho a hilai jenga hung dinga thusei ding, mipa hina dol a thusei ding hi, Galbung a kapa neo, kapu Len chapa kapa neo aum e. Igal jeh u, tol jeh uvin, amaho lah hung thei ding ahipon. Hiche bou bou hi kanei tauve. Imacha helou ngan, nop nop a um ding ngan chang hi, minu mipa dinmun a hung kiding kha nahile, kabol khel u, kasuh khel u hi tampi um ding ahi. Chua hi, Nute ho, pate ho, u le nao, pi le pute ho in akilom a sei ding, akilom a bol ding, toh ding, ipi um ho jong um kha hile, nei hethem ding tia, nakoma ngaidam kahin thum hin tin, kahin sei nom chu hichan chu tante, kakipah e. Them le them lou lam, tuni room sunga hi kakisim dan le kalimkhom dan le, thudol chomcha kaga sei doh hi kahi. Tuni a kasei doh le, lungsunga chu kalungset talou ding hijeh chun, thil le thil lou tuang tun, kodet le khom tho jal a chu chomkhat houlim kabol nom jeh chu, kei jong hung ding kit ahi. Amasapen sa le lhanga u le nao, chule pi le pu, nu le pa, chule mite, gamte, tute, naote, koi hita ta, chule khosung langa BA nute ho, pate ho, chule haosapu amaho, akoi hita ta, tuni khoa koi lang kitoh khuna, pindan lutna kilom tah thil, program ho, amun amun, phatecha kilom tah in bol tinau sunga hi angailutna u thupi kasa in, kilom sel in bolpeh uva nachung uva kipa thu kasei kit in. Chule akoi koi jong lou chun kanu hi, adih in Hailong khosunga hi kachen kah u kavang a, atamjo hin anite khat um in, jet le vei a sa le lhanga amu jousen, heni heni tu, eia dinga chu thu tangen tabang hi lungmon um in. Boina hen lang, hahsatna hen lang, kipana hen lang, them lhasetna hen lang, nuisetna hen lang, in dallut jeng, hung kipapi jeng, hung lhasetpi jeng. Tu keu hilou kasa, pa chunga. Hita hi, in ngailut teu hin, ngailut nau hilou ti kasa. Sa hi kipa thu hi. Avel vel sei jong kei sei ding, kei kiha vet kanei nalai ding kasei thim lou lou. Keiho ucha lah jong hi, kiha, asang hung pen kahi jeh hi, ngailut ding san hi. Ka u Delhi a pa, ka u pun jong, vei ni vei thum hi Delhi a pui tan. Apui vanga hi tia mong thei lou. Ahi chu langa um a tia si, sa in langa pi pu te a hian ho toh dia. Akitut tu vai hi pu man le. Hiche ding ahi. Ang in lang thu sei sei jeng khat khat ang khat ni ang da um jou lou a. In langa hin thah le le hin. Hiche hi kei neo pet koma hi i um kit jeng hi. Hiche hi ka gel jeng le. Tia dinga hi hahsatna ka thohpi jong tamtah um, ka kipapi na jong tamtah um ahi. Hiche tu chunga jong hitia hung boi phut ding hi ka lunggel lou va hi. Ipi ham, ka gel na hi, ka gel. Tu chan a ka gel tahsan thei lou na khat um hi. Ajeh chu, tu masang sese a chu, ipi ham Lalji chu ma, Lalji, ahe boi ji, neocha cha boi ji, normal lou, abnormal hi ji khat hi. Ahi a chu, chomkhat jou phat le, chang loi them, lou le. Tui cha, be, neocha cha. An thu, hiche a kona chu choino, kichoino a hung hamdoh kit ji, kikeu ji ta chu, hinkho kimang peh ji, ahi chu tabang chu ding ham kiti tu chu ngai. Hung boi phut hi. Chule, ama hi, hangpia hi, til jong chun natna neocha cha nei, kani boipi pi jing thou na. Hijongle, ahung lhahsam peh na hi 2022 lah a pat a chu hung ha bou tam kha. Cha pat chun boipi thei chan kiboipi, lhai thei chan kilhai. Anatna hi, kya, numei naonat, numei naonat kati, kita, numei nat, chule, chu lam jong, chukit le, kya, kilpi jong, thum le li, ti jong. Ani kop te ahi, chule appendix ani nei kit ahi ma hi. Ale, Samaritan la dung ngai ta kan boipi, kan boipi, ati a tunia hung Tuna i chol tung neo, tung neo, ama hi ka bel jing. Ama chunga jong ka kipah lou, ka sei ching thei lou. Ei keu hai. Ama hi koi pi ka ngai lou pau. Chang ka ni sei nang de. Ei tin pan bui, pan bui pi nei le. Anatna dang ho hi, ka jan dam jou chu. Ka jou chu, ei va tua. Ka kisei la thi ti pen pa gil kia ni them abo. Enlargement um ji. Hung kom cheh cheh pa, en pat ji thil neh sah thei pa na. Ai chi hi, a ti jala kona ka mu a pan a chu, doctor man, a dam thei nu chi ei koi. A ti ta. A ti, a dang dang chu. A ti dang dang do na chi hi. A koi a ti ta. Ai a chu thase lou bia ti le cho thei chan ta. Thisan a ngai le thisan ka hol che O positive ni kin na lai O positive. A donor team a je. Hai ko lai ka ko ni. AB a dang dang group dang ho hi le kai kit ni. Hai ti chung, masang dang unit thum unit li. Tin hung ti phai kan tu mala jam hiu. Tu tin ngam ni ngai. Ni ko ko ko. Ni ko phai kit ni. Hai ti chung bang kisim ko chung kisim ko. Ala tu chung chung. Ti ha, thisan kiphai vang chu thei kit apon. Function thei kit se apon. Hai cha pon chu hung lal ham, lal ham, lal ham. Hung niam su, hung niam su. Hai, su la na pa na pu to tal pu, pu to tal ki thi pu, kem pu ta ki chom pu. Adang atahsa dang, alu ya, tu ki tahsan chu se ta. Ahin tu chunga, ka bin ni bel la, a kan la ji, kan chu mui ta, ka kan, ji dang, sa ji tu thi, ta lo ni ma chu, ka chat phat ma. Ka u ten jong, ka tia. Ki mo phone phone la ma jong hi, kisul ding, sul ding lau ji, ni dang a jong ni be thum ko hon, a da ha ji ji hon, a thi ding, i kan te tang ko, ma kana si ding. Ai ba da ha, da ha hon. Chu, ga, leu in, leu ko ba, ga het sa vai ni jong kan, ka la la, a bui chi pa na su ka ko te to. Kan chi pa na ka het sa. Emergency a ticket nan kan ni. Emergency a vang ba chu tu jan. Ko ba ko nga chu. Tu ti kin wa ha kha ta. La chum chum ta lo jong ka pu na ni. Ye ti chu. Ama hin. Tu mala, hung ha la tha masang jong. A tho la. A kibe pa jong transdermal patch kiti a kibe pa jong. Ti la pat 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 jong. Ana ni het lou chu. Tu mala jong ma hin ni pa jong na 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 het. Tu ki pian pian ta. A chi cho do na chu. Tu nge pa tu ka chi ka ka chu ki ba tramadol. Morphine kiti ho la kimu jou lou. Ai ja. Tramadol ka kap jing le um na. Um na, helam ho loi. Ni helam ho chu ngau ka ti pa dan dan helam ho. So phat phat hung thai jing chu le ni dang a doctor ni ki kim niau. Ama ni dan hi. Dan ha. Dan ha jing ang ni ha ti la. Tong ki na pui chun na le ji mo chu sam. Ki ti hin adang dang la chunga kipa thu sei te tam ta mi lung mo ji hin na thil chunga sia. Boina kiti chunga hung chua, lungjinna, ahilou le lungkhamna, singkhojin, ti ho chunga hung chu phat. Midang chunga hi kihet, tia. Kisei vang hi lungthim gil tah tah pa hi, pon na tah tah hi, kinei deh lou hin cha, kho kisa bia lou chunga hung chu phat hi, kilung mon, cha lou, si lou, su sam lou. Koima ga het sa ding kilom, hung het sa thei lou ta. Kisei thing la lou tam tah um ding. Kasei ta bang, koi koi ngai tu. Avangin ka pon an khat jong hi. Hospital, ti la hospital, pui ding kiti. Kisen tho ja kiva di, kitho do ja gari a. Eta kijan ji ji tu. Tu chung hung lal ko hin, nang ha lal ko hin. Hospital ni tu ki. Mol tin pon dan, kidam sah tei tei na ti chu, a ta dan. Ka chi ki lu tin neo, amo, special ward, private ward, ong lo ni, ka chi ma patient ni. Ka su ong sa ji ka ki tho na, ka su ong ji. Ai cha ji ka lu ji, ka cha ka lu ki. Ama lunggel a chu. Kidam inte. Ti hi, kiniam niam jing nalai. Ha aksa. Abang le. Ni Neh adoh ding. Neh adoh ti chu adang bol bol chu chun kadam ding. Adoh ding chu akum tha ti thei mong mong lou ta jeh chu. Ahi thei ding ding mo le chu son na ding refer abol va ding le ot ta kichi pin chu kya ding ti le. Achule lang khat a doctor hi at ngam mong mong hi um ngam ding a phan lang le. Athi le thi pian ka ve lou ve ka at sa ding ta. Ahivang at ngam jong um ding lou. Thoh lal lal a um chan hi ve lou hahsa. Thoh lal lal a. An thoh ding. Kum thum kum li lang hung kiboipi ta. Hahsa hahsa. Athi hon tho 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 lai. Chu chu hi. Achule a insung mi chu, achate, atute ho. Chule, atia insung mi, atia insung mi la a nong, aneo jep lang, tina dol a, aneo jep hi nong dol a, api jong hi, athoh lal sin i bol hi. Achule, ji le nei, tin ji kan nei, cha khat kan nei. Kan nei chan le, alup kitoh chan, kivop man hon lou. Atunu toh, atunu toh. Chom, katunu toh chomkhat beh kivop man leng o ti. Chulai jong hi kia dan na kasa. Kivop man hon talou hi ta, kiboi thapi jing hon. Naosen sim toh, naosen jong kisim toh, kisim toh. Ama jong thinom pon thi kiti hi koima vang hi, pangtha jong thinom pon te jong thinom pon hahsa tan. Koima kathi ding, kathi ding, kachim, kachim ding. Ahung thi pon, nu le vang, kathi lou koima um pon. Alung neo lou khat cha um pon. Sei thei lou lou um intin, ama jong athama vin, angai a kathusei ho hi, ahinglel tamtah jong ahetdoh ding hin chule. Kasei kit jong mai thei. Hijongle aman jong gel thei mo pon tin tuchan a hi kisih lou be hi. Kiti a kisih lou kiti, kakisih lou be hi. Kisih lam pon kakisih poi, va kahon tho tho jong kakoi. Pi sot lai chan a kakon na sang che che hin. Ahi chu hin. Ama jong, amou te chunga jong, te chunga hin. Alung thei pon. Kijan nung ko khut. Kisasa nung ko ve, tina khat jong nung ko. Abon tho thei, abon tho thei. Ina um ho jong, athei, akhoi. Anu apa te na tabang bang na bol. Ina hon chule. Ke na nga u. An changan phone kan call an call jong ama um jong le. Imacha kasei chu lo, ila chu lo de. Katahsan. Kamo chunga jong kipa thu kasei jou lou um ahi. Chule tu ama chunga hi. Ahinglel. Avat um khat le, ama la lhagao jong hethem in tin, mitin jong hethem in lang. Achu chu hin tin. Kei chomkhat, kaboina, kaboi history, background ti dan chomkhat kaseina chu. Hichan chu hin tin, phat chu hichan, hin katang katu am. Abepan, Pu Bea ni panpi ding ahi tile, na pangin, tuni nikho tabanga, nani nu na boipi ding ahi ti jeh chun ini temin kana pangin. Tuni hin aman in thulha chu, achaten sei ding jouse asei tauvin, alainatna ho jong asei uvin, sottah a gentheipi uvin, sottah a houlimpi uvin, tun vang chu amaho lungchim uvin tin, thina hin lungchim jong um ding hijongle, chuche hin, aman houpu hin, tunia in vailhahna chu ahile, jing teng le hin, tunia chu bol ding atile, jingkah pung 7 makhai a thi khat chu, angailu a hung ho, income khat cha jongle nehsah ding ti chu ana lunggel ahi. Ahinla, ijakai chu khosung min jong kitah jou lou, aman jong sei ngam talou ahi. Temna nanei pin lang, tunia hi kibol thei lou le, angailu a hung khom tengin, ankong nukhah pen, ama ngailu ho, khotdoh keuva hung jong umlouva, hitabanga hung ho hi, income khat beh kinehsah le ti chu, adeisah jeh a chu, jing teng le, ama thei pen a, salnit le jong um ding ahin, salnit ho jong hi hum tei ngai ji ahin. Hiche hin, u le nao, king le kang a hung ho, khohsah tah in kam khat cha hijongle nei hung nehpi diu ti chu aman nei tempi diu ahi ti jeh a chu kum khat cha hi, phat gei lheh jongle kan seidoh ahin, tuni hin hitobang phat ho mai gei thim tan, ti hijongle, pan tah a ho jouse kei jong be hina jal in, chung uva kipa thu kasei in, Haopu hi, tua hi Aizawl hung lhung ahitan, tujan kum 3 lah vang hi dam a hung thei le hung tung ding ahi, jing nikho ahi. Unau angailu ho, kal khat beh, an kam khat beh nehsah ding ti jeh a chu, hiche pa chu chomcha kan sei ahin, seikhel um le ngaithem chu kan sei nom chan chu tante. Tuin, in muna kona lhahdohna le lhan lama vuilimna kin eineipeh ding u Pastor pa manphat in kilah intin, achai tah a manphat in hitai. Ajou teng le kasei ma banga chu, chulai mun a jon kei nau tin, taona khat nei man khom u le, nei kilhahdoh, nei kikhen kit u hinte. Pathen thu khat le ni hin sim ing kating, minute 1 ham, minute 2 ham kahoulim a le, vailhahna kamchang hin lhang kating, chujou teng le taona kahin man le kaphat kichai ding ahi. Hichun, kom sutoh dinga lom ho jouse chun, nana sutoh theiu hitante ti jong chu hetsahna kaga nei hintin. Chule amit chung u, amit cheng uva mitlhi chengseu atheh gim ding, chule thina umtalou hel ding, chule lhasetna, kana, chule nat thohgimna umtalou ding ahi. Khat hin sim be ing kating. Gal nukhah pen chu thina ahi. Pathen in athu isimdohna te ho jouse phabon phatthei eiboh peh u hen lang. Tuni nikho hin Nu Hoidom hi Area Pastor kahung hi jou a chun, ei jong houbung secretary in ahin seitan. Ningkum a kahet khel louva le Haijang a Pakai anjon ibol nukhah pen nikho a chun, upa seina in, houbung sunga adammo jong umin, amaho jong igabol a pha ham ti chun, houin kikhen khen chun eiseipeh in ahile, ahung kai theilou, adammo ho chu ama le gabol thei ahi ti chun ama lamkaina kache lhonin, hiche nilhah chun in ni kahet khel louva le in ni a chun tahsa dammo a ana um, lupna jalkhun chunga um, houin hung phathei talou ho chu, alupna chunga Pakai Pathen in eina poh eiho, iha ama thina le thohna te ho hetjingna dinga, bol dinga eina peh u Pakai anjon chu, hiche changlhah hintin, theitui hintin, kana nehsah lhonin, kana donsah lhonin. Hiche nilhah jong chun adammona thu te ho chu themkhat kadongin, taona jong kamanpeh in, kum lhun kon lang chu thim chu ahitai. Hijongle chujouva pat a hin kakimuto kha deh lhon pon, tuni nikho a hi athu kija le ama thi chungchang thu hi akija in, ipi hijongle hinkho jouse kiti hi Pathen ama a ahi bouvin. Mipa hinkho, minu hinkho, chapang hinkho, koi hinkho hijongle, aneipa in akilah teng le, nang le kei, sum le pai nei jeh, doctor hi jeh, ahilouva le IAS officer hin nang Prime Minister hijongle jong, koima chan imacha lo ding inei pouvin, bol thei inei pouvin. Asempan ama koma dinga akikou teng le chun che jeng ahi. Hijeh chun tuni nikho hin, inu jong hin, hiche leiset a hin, gimgentheina, hahsatna, nat le thohna te ho, achate ho ahung houlimna, a insung mite ho ahung houlimna te ho va chun ihesoh uvin, cancer, athusim isim teng le stomach cancer jong anei e tiuvin. Hichan geiya stomach cancer anei jou nunga jong abang loi, cancer kiti ho jong hi, gangchel a thiloi jong aum jin, ahilouva le jan man louva thiloi jong aumin, kum 1 kum 2 kijan a, ahinkho bei loi jong chu aumin. Tunin cancer seh seh hi hijongle, thina thei kiti hi, natna jouse hi thimona ding khatcha aumpon. Luchang natna jong thi thei ahin, ahilouva ipi ham khat jeh a jong chu ihinkho isuhboh a kithi jing thei khat chu ahin. Ipi hijongle hi aman, hi leiset kholjinna ana chai tan, achai tahtah kilhon ahin, Pa Pathen koma choldo dinga ana che masa ahitan, hijeh chun hiche leiset chunga gimna, natna, thoh hahsatna jat chom chom te ho thohlalna imacha umtalou hela Pathen thu a isimdoh nauva chun, amitlhi chengseu jong chu thehhul in um intin, tengle thina umtalou hel ding, lhasetna, kana, natna kiti ho umtalou hel ding, ahi ti chu imu thei uve. Hiche muna chu Pathen koma hi choldo dinga che ahitai ti pa hi tuni nikho hin sumil pou hitin, ahin vang apoimo pen hi ken thina a kana ha sei loi khat chu, ahing lai chengse ho dinga hi chang khat chang ni iga sei ho hi ahing lai ho dinga kisei ji hi bou le. Athinu chu hatah in pahchau hitin, vangel jol lampi a chun domsang jongle ama dinga kana talou hi bou. Ajah jong ajah talou ding, hijongle mihemte chun aumchan pau chu ama hi, hiti hi, khati hi, ti chu iga seidoh ji thou hin. Thu isei ho, alhangpi a minister hon thu isei, kasei ji ho hi, adeh a adam lai chengse ho ding bou ahi jitai. Hijeh chun hinkho kiti hi achom mama jenge. Tunia hilai muna hi ipinu, inu vui dingin ikisukhom uvin, sunpi nisa noiya, genthei tah in ulsulong pumin itou uvin, nikhat tengle eima phat jong hung lhung ding ahi. Ahivang apoimo pen chu, hiche thina nukhah penpen, gal nukhah penpen chu mi jouse kichang soh kei ding ahin, ichan soh kei vang uva chu, nikhat tengle hiche natna, thohgimna, kana lhilonna um talouna mun chu ilhun thei ding pa chu apoimo ahi. Hiche lhun theina dinga chu, hiche gal nukhah pen thina hi itoh kahsea hi ihinkho kisem phat ding ahi, ti pa hi achaina pen in hin sei kit ing kating. Hijeh chun sopite ho jouse, inu ipiu vailhahna inei ding u ahi jeh in thusapna kahin nei ding ahin. Itounau jong hung sot thim tan tin lungset tah in nabonchauvin hung ding uvin lang. Keiman thusapna kahin nei ding, kahin nei chai tengle Pathen henga taona kahin man a, aban tengle insung mite hon hiche akong hi polanga ahin dopdoh uva, lim akilahpi nom uva le kilahpi uvin tin, akilahpi nom lou uva le chun la amaho thu hin tin. Jou tengle chun lhanmol langa ina che uva, vuilimna kinte ho ina man ding u ahi. Hoidom ngai lheh jongleu hen, tahsa thina jeh in, hiche insunga hi umden thei ahi talou jeh in, Pathen thutep bangin lhana vui dingin, hiche insunga kon hin Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin kalhadoh tan ahi. Taona hin mang kate. Ngailutna le lungsetna dimset hing jing ka Pathen u Pakai. Leiset mihemte hi Pakai Pathen, hiche leiset a hin hinkho chomcha hijongle mang dingin neina sem jiuvin. Twi seh a kahung kijil uvin, lhakhat lhani, kum khat kum ni, kahung chaltou uvin Pakai Pa, jinei chanei ding jong neina sem jiuvin Pakai, hitin kakhang toutou jiuvin. Leiset mihemte ho, mipa hinkho, minu hinkho, chapang hinkho hijongle, nangin nakoma choldo dinga naphatsah tengle, nakoma dingin nana la ji tan ahi. Hiche ma bang chun Pakai Pathen tuni nikho a, mihemte a dinga Pakai, nei phatthei boh nau lah uva, achungnung pen loi hiche thina te ho jong chang thei a nei koi jeh uvin namin theng kathangvah jo uvin ahi. Tuhin hilai muna, kanu kapiu jong Pakai, hi leiset hinkho akholjinna te ho chai in, a insung mi, achate ho, amoute ho, atute ho, koi hijongle, a u anaote ho jouse, khosung mi, houbung mi, ahilouva le Pakai, keng le kanga, a insung mite ho jouse kabonchauvin keiho jouse dalha in nangma koma dinga nalah tah jeh in namin theng kathangvah jo uvin ahi. Tuni hin Pakai, aman eidalhah u toh kilhonna Pakai, mihing le mithi umkhom thei jong kahi tapouvin, kangailut jeh uvin a-ui athanga, nikhat nini nithum nili tia hi, insunga jong hi, koi jing thei ahi talou jeh in Pakai lhanmuna vuilim dingin jong, nangma min panin kahin lhadoh tauvin ahi. Hijeh chun nangman neilhonpi uva, lhanmuna jong, kilom tah le phatah a, vui thei dingin phat pha neipe dingin nakoma kathum in ahi. Loupina jouse nangma changa, tuni nikho a hi Pakai, atahsa alhagao jong, hiche in a kona kalhahdoh tah jeh uvin Pakai Pathen, insung jong nangman umpi a, thom ginte ho, thil ginte ho, jat chom chom, hiche aging e adu ada tite ho jong, jalouva Pakai, Satan thilbolna te ho jong kachung uva kilang lou ding nangman nei umpi ding nakoma kathum jong ahi. Ijakai vang nangma loupina changa, lhanmol lama jong na umpina, na panpina toh neilhonpi tauvin tin, hiche changa eihuhhingpu ka Pakai Jesu Christa min katao uvin ahi. Ajeh uva kahin sei bang chun, thina kiti hi igalouna pha pen ahi jeh chun tuni nikho hin, Pi Hoidom in jong athina nukhah pen, hiche gal chu ajo a, tuni nikho a hi ajal phun nukhah pen pen a hi kijam ahitan, Hichu Pathen lekhabu in, ama chu chamna lut jo ahin, ama chu ajalkhun uva kicholdoh ahitauve, ati bang chun, tuni nikho hi ajalkhun nukha penpen a hi ama hi kicholdoh ahitai. Hiche jeh chun, Pathen thu khat hin sim inge kating, chuteng le mihem tamtah leivui lah a kijamsa hung thou untin, abang bang chu tonsot hinkem lou chang uva, abang ma chu tonsot geiya kijumso ding le vetsehna um dinga hung thou ding ahi. Pathen thu isimdoh nate ho jouse thalon Pathen in phatthei eiboh piu hen lang. Leiset mihem te a dinga apoimo pen chu, nikhat teng le hin thilou a chu la kium thei lou ding ahin. Hichea hi ihung thi ding u, hiche lhanmun a hi ijalkhun nukha pen uva hi ihung kivui soh kei ding u ahin. Ihung kivui kit teng u jongle nikhat teng le mithisa jouse chu thokitna nikho ni loupi le chun thokit ding ihiuvin. Hiche teng le chun Pathen thun eihil u chu abang khat loi chu themchang dinga hung thou loi um intin, abang khat loi chu themmo chang dinga vetseh set uma hung thou ding ahiuve ti chun ihil uvin. Hiche ma bang chun tuni nikho hin inu thusim te ho isim teng u le Pi Hoidom jong kipa um kasa in, masang lai pu le pa te ho a ana um uva, chomkhat jouva Christian a ahung lut uva, Pathen tahsanna, kisanna te ho ahin nei ta lhon na, Pathen akisanna, Christian hung hi ahi ti thusim te ho jong, insung mite a konin ijauvin, hiche ma bang chun ama jong hi, tuni nikho hin hiche lai mun a hin, ajalkhun nukha pen a hin vui ding hijongleu hen, Pathen atahsanna le Pathen akitohdatna pa jal a nikhat teng le themchang dinga hung thou kit ding ahi ti jong hi ikinepnau iga phondoh u hintin. Hijeh chun tuni nikho hin ama hi ingailut lheh vang uva chu hinkho kiti hi ijopsau be uva, imacha ibol thei lou ahitah jeh chun, ipi u Hoidom ama alhagao chu Pathen in ama koma um dingin ana phatsah tan. Hijeh chun atahsa hi leiset chunga, leiset chu leiset, vut chu vut soh a, thokitna nikho ni loupi le thokit dingin, keima Pakai lhacha, Pastor Ngaminthang in, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin kavui tan ahi. Insung mite hon, leilhang neocha cha hong le avuina in gasap lut u hitin. Jou teng le phat hung kilah uvin lang, nalah chai teng u le, lai mun a hi, kin chaina khat taona khat iman ding u, ikikhen phan kipong u hi. Nalungsetna jal in Pakai Pathen, tuni nikho hin khosung veng sunga thina te hon eiphao hen lang, ahilouva le Pakai, khosung veng sunga kana lhilonna toh u jong le Pakai Pathen, inmun program ho, lhanmun program ho, kilom tah le phatah a Pakai Pathen, chai thei a neikoina te ho jal in namin theng kathangvah uvin nakoma kipa thu kasei uvin ahi. Tuni nikho a lhanmun a hung pang ho, gollhang ho hintin, nungah lhang ho hijongle Pakai, atha le jung te ho, akap te kap hu a, hitia chu alunggel angaitona te ho, atha le jung te ho mang thei a nakoi jal in namin theng kathangvah in nakoma kipa thu kasei in ahi. Amaho jong Pakai hatna damna pe a, hitia chu khosung veng sunga Pakai akap te kap hu a, ahilou a hitobang mitsin khojinna katoh teng u le, lung le tha toh jing thei dingin jong Pakai, nanga kona hatna damna pe jingin nahenga kataopeh in ahi. Pakai Pathen, na umpina te ho jal a, tuni chenge program, huise gose a kona neichom khan uva, gojuh daikai a kon hintin ahilouva le Pakai, ijakai a kisuhmona thei thil ho jouse a kona nangma venbitna kachan jal uvin namin theng kathangvah uvin ahi. Tuhin in lama kilungle uving kating Pakai, in kalhun kahse uvin nangma umpina neichan uva, lhanmun program ho jong Pakai, boina hahsatna imacha umlou hela vui thei a nangma min pan a, chai thei a neikoina te ho jal in namin theng thangvah in eihuhhingpu ka Pakai Jesu Christa min in katao uvin ahi. Pathen lungset jal in, boina ima umlou hel in kin ho ichai tauvin. Tobanga Pathen in kinte ho chai thei koi jiu vin, i Pau Pathen thangvah in um hen lang. Bu jong hung nai thim in tin thu jong hin sei sot pum ting. Tucha ho in cha ahin hop mu hi, don thei thei in adon diu hin tin. Tuni kho hin kipa um mama jing in hitobang kin ho hi, itobang in kigo thupi nom jong le, akin hi ala ding aum lou va ahile, ima hi achelha thei ding aum poi, hijeh chun tuni kho in hitobanga program te ho kitup tah a i gon lha thei, i gon te ho achelha thei hi, hiche a pan hin la ho jouse jal ahi jeh in, amaho jouse chunga kipa thu kahin phong uvin, chule pon khat khat cha hijong le kahin lah nom uvin. Ajeh hin sei soh kei in tin, chule aban ban a kahin pe jing ding ahi in. Jennifer hoiya ma? Chutile, keiman hin bol jing nge na, tamtah jong ahilou jeh. Amasa in hitobanga haosa in anei uva, lhanmol kitup tah in anei uva, lhanmol a ikivui thei jeh uvin, haosapu jong pon kahin pe nom uvin, chuteng le houbung mopohna hitobang program te ho ichal lha thei jeh uvin, houbung in pa a kinei, pa ni inei uvin, houbung upa teni, Upa Hongam ahin, Upa Seina ahin, ama teni jong houbung pa a kinei ahi jeh in, houbung min a kahin pe diu ahin. Insung thu toh kanmat ding ahipon, becha hina, pu hina, pa hina a toh kanmat ding ahipon, houbung hina a kahin bol diu ahin tua hi. Chuteng le, ima jouse, jih le, khoi le, lhai le na dinga pan hin la secretary pa Haogin jong kahin hol nom uvin. Chule, tuni a toh vai program te ho eihin tol lha piu, conduct pa, Paocha jong kahin pe nom uvin. Chuban le, kin loupi tah Pathen min a kani u, kabenu u eihin vuidoh pi u pastor pa hi aloupi pen a, amasa pen a kahin pe nom ahi e. Hijeh chun tua kahin minphah ho sese hin kachan ding dol. Chule houbung upa teni hi houbung sunga upa ni inei uvin, houbung upa khat pen hi alhahsam deu jeh in ama jong hi ahahsa jep in, chuteng le khat pen jong hi insung kin a akimanchah jeh in, Pathen in phat pha eipeuvin, ikhouva cheng thotho hi Upa Letthang Thangsi upa pa ahung pet tah toh akitoina hile, houbung Upa Letthang in jong cross eiputpi uvin ahile, ama jong chu pon khat kape nom uve. Hicheng chu tua hi insung kin jong ahipon, houbung kin a kahin bol ding u ahi e, imacha dang toh kan be pou tin, houbung kin a kahin bol, houbung te chunga thilpha, houbung te in kachunguva thilpha abolna ho jal a hi, amaho chunga hi thilpha neocha kahin bol nom nau hiche chu hin tin, amasapen in pastor pa pon lhap khat cha hijongle nachunga kipa thu seina kahin pe nom u ahin. Abanin cross eiputpi u Upa Letthang. Abanin houbung chairman pa Upa Haongam. Gin nang ga lah pi o boi. Aban le Upa Seine, houbung upa. Aban le haosapu, pastor pa bana haosapu kape din, nei ngaidam uvin lang, abanin haosapu. He u nang hung lah pi u. Aban le tuni a phat hon toh a eipanpi u Paocha. Chule sei ding, jih ding, ijakai jouse eiboipi uva, houbung secretary pa Haogin jong pon khat kapeh nom uve. Bolthei sun insung mite in houbung te le khosung haosapu chunga kipa thu seina thilpha kan bolthei sun u hichan chu hitante. Ngailutna le lungsetna dimset hing jing ka Pathen u Pakai, na ngailutna nei chan uvin. Tunia hilai insung muna kapi uvin eidalhahna chung uva, khosung mi ho ahin, keng le kang a hung sopi sanggam ho ahin, houbung mithengte ho kihiuvin Pakai. In mun program hintin, lhan mun program ti ho jong kasem uvin, kilom tah le phatah a chaithei a neikoi jal uvin. Gol le dai a kona nangma neivendoh uva, ka program ho chaithei a neikoi jal uvin, namin theng kathangvah na koma kipa thu kasei uvin ahi. Tuhin Pakai Pathen, insung mite ho jouse hi, nanga kona lungmonna dihtah anei theina diuvin Pakai, napanpina kathum uvin ahi. Mihem kahiuvin Pakai, insunga thina te ho kato teng uleh, lungmonna, lhamonna te ho hi, ahilouva lungthom hona jat chom chom hin eibom jiuvin Pakai, hiche ho jouse a nanga lungmonna kanei thei uva, nanga kakingai theina diuvin Pakai Pathen, insung mite ho hatna pen lang lungmon lhamonna nangman pe dingin nakoma kathum in ahi. Jing nikho, thai nikho hintin, sopi sanggam ho, a insung mite ho apotdoh jou nung hijongle, achangvel uva umnau hintin, ahona umnau hijongle, mihem kahi jeh uvin Pakai Pathen, kana lhilonna te hon athah beh in eibom nom jiuvin Pakai, ipi hijongle, hiche leiset a hi katonsot in mun dingu ahilou jeh in, kikhen tei ding kahiuve ti pa hi geldoh jinga, nikhat tengle Pakai, koi hijongle nangma tahsan jouse, nangma huhhingpu le lengpa kisan jouse, nangma koma kimuto cheh ding kahiuve ti pa jal a Pakai, khonung kinepna pa joh a hi Pakai, nangma lhamonna kanei thei uva, keiho jong hitia chu insung mite ho hintin, houbung mite ho hijongle, khosung mite ho hijongle, hichepa lunggel pa chu neiya Pakai Pathen, nangma lam galdot jinga, nanga dinga kahinkho kisuh jo cheh a mang thei dingin Pakai, nangman nei umpi jo diuvin nakoma napanpina kathum uvin ahi. Tuni nikho a Pakai, boina hahsatna imacha umlou hela ka program te ho abul a patna chaithei a neikoina te ho jal in namin theng thangvah in, insung mite ho jouse alungmon theilou nau, alhasetna, amuisetna ho jouse a nangman umpi a lhamonna pe tan tin, Pakai Jesu Christa.